أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدني علما نافعا واجعلني للمتقين إماما. Haray mi anndaa si hiɗon nande lan moƴƴa, mi faala haray ɗo en fuɗɗo yewtere nden ɗo. Nde tawata haray hannde ɗo, no gasa mi monina yimɓe buy e mooɗon, maa yogaaɓe e mooɗon. No gasa kadi mi déceva woɓɓe e mooɗon ɗo, sabu o sortie an ɗo particulièrement fuɗɗi taw e wonɓe ɓen ka ɓeynguure an. Parce que so remarque ɗo démarrage déjà hay vidéo on, ka mi lanci ɗon message on, min ni miɗo arde direct, woodi ɓen musiɓɓe an nodduɓe lan fii yo mi yewtu par rapport e ɗi vidéoji ɗi tawata haray ɓe yiɗaa yo mi waɗu. Donc haray ɓay non hino tawanoo e toɓɓere goo ko addimmi ɗo, ko mi adura tawa haray anndingol on. Ko ɗum ɗo wonnoo ko retardini direct meɗen on. Mi faala non yo on anndinan si tawi ɗon nande moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗo kon, sabu ko ko wonɗe yewtude ɗo hannde, mi innataa c'est très important, mais ko capital en nanu moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗo kon hannde moƴƴa faamen. Donc si tawi hiɗon nande anndinee lan, ok, mi yi'i woɓɓe inni on nantan très bien. Haray no mi wiiri non hannde, miɗo hewti ɗo waɗugol yewtere, ɓawto nde tawnoo hari wayi wa si mi majji yeeso mooɗon ɗo, woodi ɓen buy winndanɓe lan, woɓɓe noddi ka Messenger humpitagol annda si miɗo e jam. Mi anndina on yettude Allah e miɗo e jam, miɗo yeeso mooɗon ɗo. Miɗo yetti Allah tawɗo on ko kanko woni jom piiji ɗin fow, ko kanko woni taguɗo on, ko kanko woni waroowo on, himo accimmi taw yeeso mooɗon ɗo. E wondude e cellal e aafiya. Miɗo tori Allah onon kadi nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e mooɗon. Amin ya Allah. Haray mi weltanike ɓen tawɓe hino maapaninoo lan no aanani mi. Ɓen tawɓe hannde ɗo mi wayi wa si ko mi ɓeynguure min e maɓɓe. Hannde ɗo hay si cippiro meɗen ngon haaɗi e ɗo, woodi ɓen tawɓe hannde ɗo mi woni ɓeynguure. Woni ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe mi heɓi innuɓe ƴettii lan ɓiɗɗo. Woɓɓe hara ko sonnaaɓe, woɓɓe hara ko duwiiɓe. Woodi ɓen yiɗanɓe lan ɓiɓɓe muuɗum ɗo, hara hay mi yiidaali, ɓe inna mi okkiima mo faalaɗaa wo e ɓiɓɓe an. Woodi ɓen tawɓe hannde ɗo miɗo weldi e maɓɓe, miɗo weldi e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Tawooɓe woɓɓe ɓen ɓiɓɓe maɓɓe ɓen si ko yo ɗaano, ko min wi'etee, min wo fii mum wowletee fii yo ɓe ɗaano. Si ɓe waɗay goɗɗum ko ɓe innata ɓe, si a waɗaali ɗum ɗo, mi yeetoto toola ɗum ɗo, ma haray an e toola on haɓi. Tawa koy boobowoy ɗon koy waɗay piiji fii ɓay haray hiɓe anndi min, si mi humpitike ɓe waɗaali kon ko ɓe wi'aa ɗon, mi monoto. Donc si tippiro ngon haaɗi e ɗum ɗo tun, min haray miɗo yetti Allah. Sabu ɗum ɗo alaa coggu. Hinaa min tun woni ka réseaux sociaux ji ɗo wonɗo e yewtude. Mi neeɓaali kadi yewtude ɗo. Mi toowaa ganndal, mi toowaa faamu, mi toowaa duuɓi. Kono si yehii hannde ɗo haa tawata mi battinii e yimɓe, haa ka tawata ɓen yimɓe hannde ɗo, ɓe humpitoto lan ka tawata hay ɓeynguure an humpitotaako ɗon, mi innataa ɓe hannde ɓe remplaci ɓeynguure an nden. Ɓay ɓeynguure remplacotaako. Gooto e men suɓaaki finugol tawa ko kaari e kaari siɗɗiɗi. Ko Allah suɓantoo mo. Si Allah suɓanike ma non huraandu, ko ɗum ɗon haray ɓurma moƴƴande, ko yaa jaɓu weltora. Donc miɗo weltori ɓeynguure an nden, weltanii ɓe, mantori ɓe, miɗo anndi kadi wa maɓɓe mi alaa. Si hannde miɗo yeeso mooɗon ɗo miɗo yewtude, ko ɓay Allah okkoranno ɓeynguure, okkorimmi mawɓe, ɓe jonnimmi needi, ɓe waɗimmi e ngol laawol ngol tawata hannde, ko ngol wonmi e ñentinde. Mi heɓu nden ɓeynguure wonde takko an, nde encadrimmi, nde waɗimmi e ngol laawol ngol tawata hannde ɗo miɗo yetti Allah. Mi yetti mo kanko Allah tawɗo, o findinii lan taw mi tawi ko mi julɗo. O waɗimmi ko mi annduɗo e mo woodaa, hoolori mo kanko, hooloraali goɗɗum goo sinaa kanko. Miɗo weltanii nden ɓeynguure an, nde mi heɓi kadi ka réseaux sociaux ji ɗo, tawɗe nden ɗon kadi nde ɓeyditike e nde ɓeynguure nde mi marnoo. Hannde ɗii ɓeynguureeji ɗo fow hawtondirii, waɗi mi min toolaajo mooɗon on ɗo wonɗo e yewtude on. Haray ko addimmi ɗo hannde ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden, mi fewta ɓeynguure an nden nde mi adori mantugol ngol. Mi ɗuuɗaa yiɗugol yewtugol fii hoore an. Si on wattanii yila kadi mi innay wota en yewtu fii an, parce que si en yewtii fii an, en wedditoto e cippiro ngon. Wedditoɗen e kon ko tawata hara ko ɗun ɗon haanuɗen yewtude fii muuɗun. Kono hannde ɗoo exceptionnellement, ko maa mi yewta fii an, mi yewta kadi fii ɓeynguure an nden. Mi yewta ko honɗun mi wandi, maa ko honɗun mi maridi e nden ɓeynguure han ɗoo e nder cippiro ngon. Fii yo yoga e mooɗon waawa anndude ko honɗun woni wonɗen e tippirde ɗoo fii mun. Si iwii ɗun ɗon, mi sakkitora non hannde kadi ko wonnoɗen cippirde kon, ko tawata kon ko honto fewndiɗen hannde ɗoo. Sabu hiɗon humpitii cippiro ngon haa ka ngo ari fewndo ɗoo ngo dartii ɗon. Mi torike Alla non e nder ko mi woni e yewtude ɗoo kon, yo o longinan ko ɓuri e feewude e yewtere. O waɗa mi konga, mi waɗa konngol, mi fura kon ko ɓuri e moƴƴude e yewtude. O waɗa non kadi onon faamuuji mooɗon ɗin, yo on ƴettu ko ɓuri e nafude e kon ko mi yewti ɗon. Si woodii faljere nde mi yewti ɗoo, anndee ko min falji nde. Neɗɗo on ko o faljoowo. Anndon kadi, haray ko seytaane woni ko longinimmi ɗun ɗon. Si mi hawri non e sawaaba ɗoo, haray anndee ko kanko Alla on woni ko longinimmi. Anndon non ko mi yewti ɗoo woo, haray mi tippaa e goɗɗo goo sinaa min. Sinaa parti sakkitoro on e yewtere an nden. Ko mi adotoo yewtude gon ko tawata ko ɗun ɗon ko ngurndan an ɗan min, faamee ɗun ɗon ko min e hoore an woni e yewtude. Naa non kadi yawre goɗɗo. Donc haray no mi wiiri non ɗii videoji ɗi mi woni e waɗde ɗoo, ko videoji ɗi tawata ɗi weltintaa jamaa on woɓɓe, hay si non ɗi weltinay woɓɓe goo. Ɓeynguure an nden non, ɓe yiɗaa yo mi waɗu ɗi. Fii honɗun? Ka aranun ɓe innayno ko hulangol lan min. Yehi haa mi holli mi inni ta goɗɗo hulanan min. Sabu ko on tigi hulantammi, ko fii wota mi maayu. Nden non mayde nde on tigi hulanimmi, mi woopataa nde, nde woopataa lan. Yehi haa ɓay feƴƴii ɗon on hannde kadi ɓe tawi mi alaa hulude, yehi non haa gaanin gaa ɓe anndinimmi awa hinaa jooni min ɓe hulani, ko hoore maɓɓe ɓe hulani. Senngo ɗon non ko mi waawata wiide, ko mi responsable hoore an min. Ko mi woni e wowlude kon e ko mi woni e waɗde kon. Ngurndan ɗan ko ngurndan an min. Wonkii kin non naa min jeyi ki. Jeyɗo ki on, ɲande o faalaa arande ki woo, hay si miɗo waali e danki, miɗo suddi suumi, woni e protection, nden nde tawoyay lan ɗon. Ko nden ɗon mi waawi yewtude fii muuɗun, e kin wonkii ɗon mi waawata wowlude fii muuɗun. Mo kala non e wonkii muuɗun kin ka woni ɗon, si no hulani ki, ɗun ɗon mi alaa wawde fii ɗun ɗon on. Mi alaa mbawdi e hoore ɗun ɗon. Kala on tawɗo ko musiɗɗo an, tawɗo o hulii ko mi woni e yewtude ɗoo kon, sabu ko hoore makko o hulani, woni non ka o hiɓɓi woo e an ka men ɓuri hiɓɓude woo. Yo anndu ɗun ɗon, ko kanko waawata gerde ɗun ɗon, naa min. Goɗɗo non waawataa mo hewtude fii ɓay min miɗo yewtude. Sabu min e makko haray men alaa e yewtude. Donc mo woni e yewtude ɗoo kon, teddungal mooɗon miɗo kupi pon e kala on siɗɗo an, fii wota men yewtitu. Mo mi sakkitorno on marno miɗo udditani kun fenêtre un ɗo yo men humpondir, ko on noddimmi ɗo ɓay o yii mi waɗi direct on mi waɗay mo jooni. Mi heɗii mo haa men gayni yewtude. Mi gayni tun mi bloki mo. Parce que kala on wonɗo wi'ude yewtay lan ɗo yo mi accu ko mi woni e waɗde kon, min e on tii men nantondirta. Wonɗo no won worɗo. Parce que kon ko hulanimmi ɗon mi daɗata. Kon ko non hulani hoore makko no mi wiiri non hinaa mi woni responsable mum. Donc hay si mi accitii wowlugol ɗo, kon ko hulani hoore makko ɗon hewtoyay mo. Hara non naa mi woni responsable. Piiji non mi faala e faame. Ko annduɗaa kon a daɗataa, wakkilo kisa fewtaa e muuɗum. Imam Dicko wi'ayno, "Je préfère mourir en martyr que de mourir en hypocrite." Miɗo mari devise mo mi innata, "Je préfère mourir debout que de mourir à genoux." E maana, mi aree, mi waree, haray miɗo dartaade, hino ɓuranimmi mi wareede e hoore miɗo dogude. Parce que ko mi woni e dogude ɗon kon, non seulement mi daɗata, mais haray mi maayi kadi ko mi foofo. Mo mi piiridi e mum on hino anndi kadi ko nduttuuri o pii. Si yehi non haa e nder muuɗum o waawi lan, mo anndi haray o waawi lan goy. Kono haray mo anndi ko gorko o piiridi e muuɗum o waawi. Si e nder muuɗum ballal Alla ngal non mi heɓi ɓay ko ɗum ɗon mi joopi, ko kanko mi hoolori, haray miɗo anndi kadi banni mi dartino. No mi wi'iri non, mi obligeataa gooto yo dartu. Ko min combat an on, miɗo waɗude mo. E hoore non ko moni e mi waɗde mo ɗon, si on ndaaray no vidéoji an ɗin gibi fuɗɗi, min nay ko moni e yewde kon ko innde an min. Naa innde ɓeynguure an, hinaa innde musidal an, hinaa innde hoɗo an, hinaa innde leñol an. Ko e innde an min. Ɓay non ko e innde an mi woni e waɗude, engagea hay gooto. Fewndo hannde ɗoo, ko mi hellifaaɗo ka duuɓi e ka diina. Si ka dawla ardiraa kadi ko mi hellifaaɗo. Ko mi woni e waɗde kon, hewtataa hay gooto, haanaa hewtude goɗɗo. E kadi si tawii hara on hulan hoore mon fii ɓay haray hino tanƴinaa hiɗen siɗɗidi, ɗum ɗon mi innii mi alaa feere fii muuɗum. Naa mi woni e gérude on parti ɗon. Sabu ko mi woni e waɗde kon ko e innde an mi woni e waɗude. Hay si tawii non innaama ko laamu bandi wonaa gerdeede, jentitee hoore mon moƴƴa ka wonɗon wowlude ɗon. Si tawii non ko laamu bandi, anndee mi wowli ɗum ɗoo waɗay, mi wowlaa ɗum ɗoo waɗay. Donc terlen ɗon, kala on tawɗo o suɓike yo mi bloku mo wota mi yewtidu fos, yo o continue e nde yewtere ɗon. Wonɗo wo wonɗo non, qui qu'il soit, si min ni non qui qu'il soit, rewa o maa rewa o. Kala on tawɗo o suɓike suɓagol ɓen wonɓe e warde ɓen, o sikka o fankinay lan nder ɗoo, mi jogoto mo ka mi woni e jogaade ɓen wonɓe e warde ɗon. Sabu haray mi anndii o anndaali ko ko fokkiti ɗoo han jooni ko honto woni e daroyaade. Sabu ɗee gere wonaaɗe ɗoo hinaa gere parti hannde kadi. Ɗee gere wonaaɗe waɗeede ɗoo hinaa politique hannde kadi. Ko génocide wonaa e fokkintineede ɗoo. On non génocide, fankuɗaa o tawete ɗon, dartiɗaa o tawete ɗon. Si a dartike non, hino tanƴinaa, hino tanƴinaa ka daɗaa. Si tawi non a sikkii kala on wonɗo e wowlude, ko si a fankinii mo daɗataa, a fankinay mo, adoree mo, kanko on mo fankinɗaa ɗon, tawoye ma non an kadi on fankuɗo on ɗon. Bete non si no wowleede, hakkille no waawa finude e nder muuɗum, sabu ka ɗen hakkille finata ɗon, doole ɗen heɓotoo. Bonooru ndun, ko kun dammun seri ndi kun hendotoo. Hinaa dammun wonkun kun ka nder dingira. En serindinoke non. Mi faala non jooni, yen yiltito ɗoo hannde kadi ɓay mi garni, gayni parti am personnel on. Aren non jooni ka fewndii ɗon fii yon anndu ko honɗum woni position tippiro ngon hannde ɗoo. Mi faala non yon jentito moƴƴa o vidéo ɗoo so ƴetti on 10 heures de temps. Parce que si mi waɗii oo ɗoo, mi wattitataa goɗɗo taw haa neeɓa. Parce que mi tawi ko si miɗo yaltude ɗoo, annde ko honɗum wona e waɗeede, ma annde wi'e ko min woni hombo. Si mi fankii no mi woni ka koye mum an no mi wonirnoo non pendant 9 ans e nder o lutte ɗoo, ko gasa ko mi fokkintini ko mi waawa hewtude. Ɓe inna e mboddi ndin, ko suuɗiindi ndin mari duuɓi. Mi faala non no mi wiiri ɗoo, parce que si mi feƴƴii ɗoo, si ɗon faala on addanay lan message ji wuluure e goɗɗum. Mi alaa e yaltitude taw. Ko honɗum non waɗi mi alaa e yaltitude? Gere on, mi yi'ii ka o fokkiti ɗon. Mi anndii kadi ka o fokkiti ɗon, si koy mi waawu min e équipe an on hewtude mo, ko maa mi wona discret, ko maa mi dirta. Donc no mi wiiri non, si ɗum ɗoo ƴettii on 10 heures de temps, o 10 heures heɗitee mo. Heɗitoɗon non kadi kala kun mi woni e wowlude ɗoo. Ɓenndi non hakkil kun kala e muuɗum ɗoo. Parce que no mi wiiri non, mi haɓiday e buy e nder o vidéo ɗoo. Fii honɗum mi haɓidata e yimɓe ɓen? Ko parce que ko goonga on mi woni e furude ɗoo. Si mi furii mo non, anndee ko hunduko an kon wowli mo. Kono ko wowlinimmi kon, on yi'ataa ɗum ɗoo hannde ɗoo nii, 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 nii. Si tawi non e nder ɗum ɗoo mi hettike, mi heddike e muuɗum, no mi wowliri non, e no mi yeetori non ɓeynguure an nden. Anndee, laa yusiibunaa illaa maa kataballaahu lanaa. Hewtataa men sinaa kon ko Alla winndani men. Si tawi non hiɗon wootinɗini, onon mawɓe amen, jannuɓe men ɓen inni wonndema goɗɗo jaɓay koddoriyee on, hooloo mo, haray hoolee ko kon ko jannuɗon men min golliri. Haray ko mi torotoo, toranee lan Alla e mi heɓu janngo moƴƴo, parce que maynde nde woopataa lan. Si e nder mun non Alla okkorii lan polgal, mi waawii daɗude, e nder mun kadi Alla sabinɗinii lan woɓɓe yo daɗu, anndee haray ko Alla dandimmi, hinaa doole an, hinaa ganndal an, hinaa ƴoyre an. Ko Alla dandimmi, ko ɗum ɗon non mi torii, toranee lan Alla e mi daɗu, toranoɗon kadi jamaa on fow yo daɗu. Sabu ko fokkiti ɗoo kon, mi faala yon heɗito moƴƴa ɗii vidéoji ɗi, ɗii audioji ɗi mi woni e waɗde ɗoo. Heɗitoɗon ɗi non moƴƴa, si ɗon faala partage, si ɗon faala ton partage. Mi lanndotaako on, ko mi lanndii on woo ko yon heɗito moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗoo kon. Juutay non, parce que mi ɓuccay woni gibi fuɗɗiɗen nde yewtere haa ka hewtiɗen ɗo, si mi wowla non ko mi sakkitorta kon ɗo. Fii Alla non heɗitee, ƴetton tammon on. On ndaaray ballon, tawɗo match on ko 90 minutes. Prolongation yahe 30 minutes wona 120. Tir au but yahe. Fow fow ƴetta 2 heures de temps. Ɗum haaɓinaali on. Si yewtere an nden ɗo nde ƴetti 1 heure de temps, on tawi nden nde juuti, haray ça ne vaut pas la peine. Donc, ɓe wonɓe wiide vidéo ji ɗi no juutude, c'est déjà la preuve que ça ne vaut pas la peine. Parce que si ko wonɗe yewde ɗo kon hiɗon waawi jooɗanaade ko tawata nafata fus, sina on jooɗike ɗon, on longini gite mooɗon, on haarini ɗe, tawi ɗum ɗon hiɗon wakkili. Ko mi woni e wowde ɗo kon, on heɓaali tan muɗum heɗitagol, haray ça ne vaut pas la peine, haray acciren ni. Donc, mi faala yon heɗito o vidéo arano ɗo taw fii Allah. Ma'a sabirin. Allah imo wondi e yimɓe muññiiɓe ɓen. Ko yimɓe tato Allah wondi e mum. E nder ɓen ɗon on, on muññiiɗo. En muññike ɗo, haa ɗum ɗo feƴƴi e jam, hiɗen tori Allah yo yoɓitir en no ɓuri e moƴƴirde. No mi wiiri non hannde kadi golle ɗen waɗii ka irniji, ko heddii ɗo kon non jooni ka ka seni. Hiɗen heddoo non, hiɗen haani aynugol no wiirɗen non, sabu gere on goy hinaa ka woote. En feƴƴi laabiiji buy ɗi gaɲiɗen. Ko si woote ɗen feƴƴi, ko waɗata ɗon kon woo non jokka. Ko honɗun no woowi? Ko wondema ɓe sanzay ko waɗi kon. Woote hino wa'i, mi jonna on ɗoo misal welngal fii. Hino wa'i wa teewu aynaare. Ɲande hirsaa on, ko yo hutte. Si huttaama, ko yo loote. Si lootaama, ko yo defe. Si ɗun ɗon waɗaaka, ɲande waɗi ɗon nden yawnee, si waltii tun coowo on e teewu ngun jillay. Si jillii non, ko honɗun hikkata ɗon? Ɲolay. Si ɲolii, luuɓay. Si luuɓii, huutortaake. Woote ko non wa'i. Ko no yaawiraa senndeede woo, moƴƴinee, ko ɗon ɓurata. Jooni non ɗoo, ko ɗoo woni rôle mon on heddiiɗo waɗeteeɗo on e rôle kaɲun président Alaji Sellu Dalen, ɓay gibbe hannde ɗoo mi tappanii ɓe garde-à-vous on, sabu laamu ngun ɓurtii ɓe ɓataade, ɓe naatii ton. Hiɗen anndi ɗoo ɲande ɓe artaynoo en yii mobilisation waɗɗo on. Goɗɗo si heɓii sifa on mobilisation, o perdii woote, hara ella makko on kadi no tawaa. Jooni non ko on ella ɗoo mi faalaa hannde ɗoo, ye en senndondir mo ɗoo, mi fewja fewjooje ɗe tawata no gasa si en rewii e majje, wooday ko moƴƴiri en. On yi'ii alkamsa hino weetude juma ko feƴƴi kon ka suudu Monsieur Sidiya Touré. Mi misanay on non ɗoo goɗɗi goy, mi yewtataa ɗi fow. Ko honɗun non haray mi woni e misirde ɗi? Ko fii janngo e janngo yo wi'oy, "A, mi wowluno dey, hara mi deƴƴiraali tun." Woodii ɗin ɗi mi waɗi à l'interne, mi yeetoo ɓen haanaaɓe yewteede fii yo ɓe faamu, ɓe ƴetta actionji. Goɗɗi e majji ɓe waɗi, goɗɗi e majji ɓe waɗaali, yi'uɗen conséquence mun. Ko ko mi woni e misande en ɗoo kadi, mi yewta, mi baƴƴina seeɗa, mi hewtinii haanaaɓe hewtineede ɓen en coulisse, mi yi'i ɓe waɗaali taw. Hannde non mi baƴƴinana en ɗoo seeɗa, fii en ɓenndin hakkillaaji, waawen gollitirde ɗun ɗon, sabu ɗun wallay en. No wiiri non, Alajji en ɲande ɓe artaynoo ɗoo, ngun wiɲu wiɲu yimɓe wontunooɓe ɓaawo maɓɓe, ngun wiɲu wiɲu yimɓe ɗon, on goɗɗo ko o mari contingent woo, on contingent o waawataa dartanaade mo. Donc, jamaa on iwi ɗoo hannde kadi, hino haani ka ɓe gollata. Bon, mi yiltitike e oo vidéo ɗoo, mo tawata ɓen wonɓe e ndaarude, ɓe ndaaruno oo vidéo. Ko honɗun mi yiltitanii ɗoo, ko fii hannde ka fewndiɗen ɗoo, mi wowluno mi inni, mi misanay on goɗɗi. Faamon ɗi. On waawaali faamude ɗi on tuma. Hannde ɗoo, en naatii e majji. Mi faala non kadi yo on heɗito oo ɗimmo ɗoo. Wonnaa yo weddite waɗe. Mi wowlii, mi wowlitike, mi weltanike kadi Alajji en no mi wi'iri non ko tawata kon ɓe feƴƴii e nga'al naarugol ngol, ɓe hewtii étape goo mo tawata hari en hewtaali mo haa ka feƴƴi ɗon. Ɓe annda non ɗoo, mi yewta ɗoo jamaa on fow, kamɓe ba e kaɲum militanɓe ɓen. Wondema ngol naarugol ngol ɓe yawti ɗoo, ɓe memminii ɲaaki ɗin. Sabu hannde kadi ɓe holli faale maɓɓe on, ko ɗun woni ɓe dumbiti ɲaaki ɗin, ɓe anndini ko honto ɓe fokkiti. Si ɓe waɗii ɗoo fella dartoo, haray ɓe sonjii ɓe wonɓe ɓaawo maɓɓe. Yo ɓe anndu ka ɓe suusi ɗoo, ko ɗun si mi fuɗɗori ɗoo o morceau on, gorko suusay on. Ɓe holli on cuucal ɗon taw ngal ko kamɓe yimanaa. Yo ɓe anndu Ibi ɗoo, il n'a pas droit à l'erreur. Si ɓe freinii ɗoo tun maa ɓe rekili, hay si ɓe retardinii ɗoo, hannde kadi ɓeya ko honɗun sikkata ko wondema ɓe huli. Donc ɓe dirnay to dolokinji. D'ailleurs, min Bon. On nanii kadi o vidéo ɗoo on, mo tawata haray mi waɗuno mo ka page meɗen. Mi faala non jooni en aru e dernière vidéo on. Mo tawata, non, avant-dernière. Mi faala on ɗon kadi heɗite mo moƴƴa. Jenton min ni on si o vidéo ɗo o ƴetti en 10 heures de temps. Wota on hawju e makko, heɗite mo moƴƴa, jentitoɗon moƴƴa ka mo woni yewde kon. Parce que dernière partie on ko mi yewtoyta en kon, ko on ɗon woni mi yeetike en si mi wowlii mo miɗo dirtude ɗo, si ƴetti 10 ans fii wota mi wowlitu, mi wowlitata. Si ƴetti 5 ans fii wota mi wowlu, mi wowlitata. Si ƴetti 1 an fii wota mi wowlu, mi wowlitata. Goɗɗo addanoyta lan message, wi'a ko honno woniri, goɗɗum waɗii lan, miɗo deƴƴi, si mi yaltaali mi wowli waɗay ɗum ɗo, mi wowlitata. Ko ko mi woni e wowlude ɗo, je le dis et je me tais. Mi faala yo jentito o partie ɗo fii Allah. Si arii non hewtii ɗon, ko yo on anndu, c'est un instinct de survie. Min e onon ko hoore an ɓuranimmi. Si arii non hewtii goɗɗo go'o mo mi weldi e goɗɗo go'o mo mi anndaa ko mo mi weldi on. Ko non, ko étape ji yehiri, ko escalier ji. Donc fewndo ɗo, ko findingol on moƴƴa anndon. Si tawii ɗon sikki ko samakala hettata ko fokkitanɗen ɗo kon, ko yo on suɓo gootel e piiji ɗiɗi. Muññee fes, parce que hinaa ko gasata. Jamaa on wallina, jokkee goɗɗum goo, wonkiiji bete daɗa. Maa ɗum daree, no darortee non, geree haa hettoo, kono naa ko welata hettude. Donc, si on sikkii ko jooɗagol ɓaawo téléphone muuɗum ɗo, waɗa publication ji, wi'a en yaltay, wi'a on se laissera pas faire, yen anndu ko histoire ka mi wonnoo toso ko mo mi yewtanoo. Ɓe inna Mu'tamarul Fi'ran. Ko histoire on hari ko mi boobo haa fayda, kono miɗo maanditi maandi paykun. Histoire on kun mi yewtanoo fii ko wi'etee courage. Histoire on kun e innde makkun e Arabu ko Mu'tamarul Fi'ran, ko ɗum woni réunion doomi ɗin. Ñaariiru laatino hari hino ara wara doomi e nder suudu, e nder magasin, tawa ɗo a ñaametee hino nder ton. Kono ndun ndowru hindu nder ton, kayru kadi golle mayru fow ko nanngugol ɗin doomi warira ɗi wooturu wooturu. Doomi ɗin hawtiti, ɗi waɗi réunion, ɗi deesidi, ɗi geray, ɗi re'a fii nduu ñaariiru. Yewta haa tawi ɗun ɗon gasata. Ɗi inni awa jooni, ɓay en waawataa rewde nduu ñaariiru. Geren awa bete ɓay en anndii ndu ñentanto en woni ndu wara en. Geren waɗen goɗɗun ko tawata hara si ndu fokkitii argol en annday. Pehe bus adda. Woɓɓe inni waɗen ɗun ɗoo, yo woɓɓe aynan en, yo waɗen ni fewjooje bus waɗa. Ndowru goo hino ton marndu hakkil haa. Ndun ndu innoyi min mi anndi ko waɗe. Ɗun honɗun? Ndu inni ko ɗaɓɓeten, ko en ɗaɓɓu talen un. Ƴetten kun talen un, reppen e ndun ñaariiru. Ndu fuɗɗoto ñentaade tun no ndu woni arirde non, ndu tippay tun ko eɗen talen un ko waɗa hito, waɗa ken. Si waɗii ken tun hara en anndi, hannde kadi dogen. Doomi ɗin fow kelli. Ɗi inni gibi jooɗiɗen ɗoo hari feere wa ndee ɗoo waɗaaka. Et c'était bien, ko feere tigi arɗi wannoo ɗon. Mais ko honto ɗi ari ɗi kali? Inna jooni non ko ndowru hondu ƴettata risque on, yaha yowoya kun talen un ka daande ndu ñaariiru. Film on ko ɗon lanni. Parce que tawi alaa ndu ndowru suusunde yawgol waɗa ɗum. Ko ɗi woni e ɗaɓɓande solution ko fii yo ɗi daɗu. Kono tawi on solution si ko heɓo wondu e majji maa maaya. Si luttuɗi ɗin daɗa. Ko honɗun wonnoo moral on e on histoire ko ɓe jannannoo men ɗun? Ko e annde piiwun kun faalaɗaa hendude kun hinaa ƴoyre maa ɗen tun jonnata ma. Idée on ka o foori woo ka o foori. Hewtoyay nokku goo ton ko tawata a memminay sabu on kun waɗaa kun. Mi misanii en ɗoo neeɓi mi ɗiɗi mi wowli ɗoo fop. Si tawno haray miɗo anndiranoo lasraari innete no mi jooɗi mi toɓɓi lamiri mi wowli ɗun ɗoo. Tellement que tawi film on ko no yewtiraa non ko non o ardiri. Haa non ganndal. Ko wattangol yila Alla longinimmi yo mi yewtu. Tawti mi yeetike on, équipe wonɗo ɓaawo on ko men bus jooɗii yewti. Men yiltitii e film on fow gibi 2010 ko honno politique on yehiri. Men ndaari kadi seraaji. Bon, o partie ɗo mi waɗa pause ɗo. Parce que no woodi yimɓe tawɓe no waɗani e ɗiɗi si ko ko men woni e yewtude ɗo ko inventa ɗum. Si mi inni on duuɓi 10 himeɗen gollude e o dossier, on sikkay ko samakala. Faala yo ndaaru ɗii ɗoo. Ɗii ɗoo documentji ko 10 dernières années. Ɗii ɗoo ko document am personnel. Ko ɓe innata kon diary e nder anglais. Woɓɓe inna journal intime. Ɓurɗo nawyude on e majji, faala yaltinande en mo ɗoo. Ndaare année windiiɗo on e makko ɗoo. Faala en zoom moƴƴa ndaaron. 2013. Parce que ɗiya ɗiɗi luttuɗi ɗin, ka mi mari ɗi ɗon, ko hay gooto anndaa honto ɗi woni. Ça veut dire quoi? Ça veut dire Alpha ka arno hewti ka laamu ɗoo. Ça m'a pris 5 ans fii jooɗagol miijitoo. Calcula o ndaara fait et geste ji makko. Chaque jour ko o waɗi mi winda. Chaque jour ko waɗi e leydi ndin mi maandina. Pendant 10 ans. Ɗin 10 ans ji ɗon ɓay o henditike laamu makko ngun en 2016. Mi fuɗɗi constitude o équipe mo wonɗon e yiide yeeso mon ɗo hannde, himiɗo wowla e innde muɗum. Ko mi woni e wowlude ɗo kon non, hay ɓeynguure an nden anndaa ɗum. Fii honɗum? Sa yii hannde ɗo ɓe nanga waɗugol panique ji, maa ɓe sikka ɓe wowlanay lan ɗo haa mi yilto, kon ko ɓe hulanimmi ɗon, ɓee ɓe mi woni e goldude, ko ɓen aroyta warammi ka mi woni ɗon. Fii honɗum? Mi waawataa yaade mi muuto, ko mi woni e wowlude ɗo non, woɓɓe nanoyay ɗum nanga e panikoygol. Panique on mo ɓe woni e waɗde ɗon, ko si ɓe sikki ɓe fankinay lan, ɓe woni lan non waɗde en danger. Parce que ko ko woni e yawde ɗo, hinaa no sikkirɗon non iwiray iwirta. Naa kadi ka sikkuɗon on waɗii ɗon on dandata on. Je le dis et je répète et je dis ça de manière claire. Parce que on sikkii on daɗay ɗo goɗɗum ko tawata on daɗataa si on dartaaki. Je le dis et je le répète. Si on yi'ii non ɗum, awa, si on yi'aali ɗum kadi, awa. Ka fewndiɗen ɗo hannde, ka fewndiɗen ɗo hannde, muraadu ndun ko ndu grave. Muraadu ndun ko ndu grave, je le dis et je le répète. E kadi ko mi woni e wolde ɗo, ko mi yeetike on ɓeynguure an hay gooto associaaka e ɗum, ko min e hoore an min. On yiɗi vidéo ji ɗi mi woni e waɗde ɗo fof. On yi'aali gooto no taƴita binde an. On yi'aali ɓikkun, on yi'aali ɓingi, on yi'aali debbo, on yi'aali fus. Alors que min kadi j'ai une vie. Mais je n'en ai plus. Fii honɗum? Si en immaaki dariɗen, mo kala daroraaki ka wontiri ɗon, on sikkii ko kon ko sikkoton ɗon on danda e hoore mon. Rekilugol, maa sikkugol ko kon ko huloɗon ɗon dandata on. Hara on sikkii fenaande. Miɗo maanditii ka mi wonnoo boobon. Ko ko mi fillanaa non e laamu Seeku. Neena, ñande Seeku Tuure maayi, hari ɓe kawtirno e jiidiraaɓe Alla hinno ɓe yaafoo hannde, noddetenooɓe Hajja Nege, on tuma hari ɓe hajjaali. Ko ɓen ɗon wonnoo kawtal maɓɓe direct, ɓen non no hecci ɓe moƴƴa e duuɓi. Ñande Lansana kon, ñande Seeku Tuure mayno, ko Lansana Biya Vogi waɗunoo communiqué on. Hari ɓe marnoo radio on. Ɓay ka radio ɗon wowlaama, ɓe nani ka nder suudu maɓɓe, ɓe yalti. On anndi ko goɗɗo yaltata ina no yewtidude e kawtaljo muɗum. Ɓe yalti, ɓe inni, "Neenan Negeyo." Ɓay ɓen hari hajjaali. On nanii ko mi nani, ɓen kañum kadi tawi jaka nanii ka woni ton, parce que communiqué on Lansana Biya Vogi, ɓay o yewti, o yahay haa e nokku o wulla. Ɓe nanataa français moƴƴa, ɓay ɓe janngaa kañum yumma. Ɓe mari non hakkil moƴƴa. Alla no okkori ɓe ɗum ɗon. No woniri non mawɓe meɗen ɓen no mari hakkil. Ɓay ɓe nanii communiqué on, ɓe yaltidi e radio wun kun. Ɓe inni, "Neenan Negeyo, on nanii ko mi nani?" Neenan Nege kañum kadi wi'i, "Mi nanii ko nanɗaa kon." Ka ɓe wi'ata ɗon yo ɓe fillondir, hawri goɗɗo goo tammo mo mi wowlataa ɗoo hannde innde muɗum. Ko kawtaljo maɓɓe tammo, kanko tawi ko jannguɗo. Kamɓe ɓe ɗiɗo ɓe janngaa, ko ɓe sonnaaɓe. On ɗon non kay kañum ko duhiijo. Ko duhiiɗo, mais kadi tawi hari ko o suka on tuma. No on yurnirnoo hoore, o nanii ko ɓe woli kon, kan kadi o nanii communiqué on. No ɓe haynori mo, ɓe anndi ɓe wonii tato, ɓe fuɗɗike non yewtere nden. Anndirton laamu Seeku. On anndi ɓe wi'i, "Neenan Negeyo, on nanii ko mi nani?" Ɓe wi'i, "Min kadi mi nanii ko nanɗaa kon." Jooni non ko maa ɓe lannitoo, parce que ɓe yi'oya haynike ɓe. On anndi ko honɗum ɓe wi'i? Ko ɓe wi'i jaka Lansana Biyavogi maayi. Waɗuɗo non communiqué on, tawi ɓe suusataa wi'ude Seeku Tuure maayi. Fii honɗun? Hiɓe anndi on tuma ko ko wi'etee ko Russie, les murs ont des oreilles. C'est-à-dire, hari on tuma ko hay neene gooto maa on a hoolotaako. Kulol ngol, ko yimɓe ɓen hulunoo kon, hay ka Seeku Tuure maynoo ɓe suusaano wi'ude o maayi. Mi yeetike on ɓeeɗa ɗiɗo ko ɓe waddi ko yumma an e kawtal mum. Ko ɓe wi'i ɓay tun ko maa ɓe lannitoo, ɓe wi'i a nanii ko mi nanuɗaa? A nanii ko mi nani? Oya kadi wi'i a nanii ko mi nani? Kono ɓay tammo yaltintini, parce que ɓe innay wo ko tato majjini fuytere. Si ko ɗiɗo, hino anndaa si naa min, si luuɓii, si naa min ko an. Kono si wonii tun tato hannde kadi, arano on no wi'ude, "Goɗɗo fuyti, o yalta." Ɗimmo on wi'a, "Accu mi yalta, wota ɓe sikku ko min." Tammo on wi'oya, "Aw ɓay fuytuɓe ɓen yaltii, min kan no yo mi immo mi yaha." On anndi nde majji, jooni non wonii ɓe tato. Kono ko maa ɓe lannitoo, ko ɓe waawi suusude wi'ugol ko on waɗɗo communiqué on ɗoo maayi. Jooni non ko on waɗi communiqué on. Ɓayle ko maa ɓe heɓa innde nde ɓe jonna, ko maa ɓe lannitoo ko ɓe fuɗɗii kon, ko ɗum ɓe wi'i. Seeku Tuure mayno woni duuɓi 5, yimɓe hino hoolii hoɗɗi o artay. Wi'ano hay e ko bebediiru wattaa ka nder keesuwal addaa hinaa kanko. Hakke maa ka tawi o traumatise jamaa on, de telle sorte que ɓe suusataa hannde kadi hay dartagol. Ɓe woni traumatisé. Alpha Condé no wi'uno ka o ƴetti laamu makko ngun, o fuɗɗitoto, o ƴettitay woni Lagine ka Seeku Tuure accitunoo Lagine ɗon. Yimɓe ɓen sikki ɗum ko samakala. Awa min kan haala, mi jogori kan soobe. Alla okkorin mi kin hakkil on tuma, parce que mi yeetike on, naa toowugol an duuɓi, naa ganndal an, naa yi'ugol ko woni e arde. Kono o waɗi mi wattani yila e nden yewtere. Parce que mi nanayno ko mi yewtetenoo kon, wondema paɗal a yahayno soodaa ngal, ɗimmal ngal ko après henndoytonoɗaa ngal tan seego. Wondema si siɓɓe amen hino woodi Dakar, ɓe tawata ɓen ko nde ɓe arnoo Lagine ɓe waawi pulal, ko dogunooɓe laamu Seeku. Si tawii Guinée en no heewi extérieur, woɓɓe e maɓɓe, si a yii wano Koppa Bari en Côte d'Ivoire, ɓen ko ton heɓaa, ko ton ɓe njanɗi, ko Ivoirien ɓe, ko parce que mawɓe maɓɓe doguno laamu Seeku. Et ainsi de suite. Donc mi wii ka hakkillan ko laamu awa tiiɗunoo ngu wonnoo ngu. Si goɗɗo non arii o innii kanko mo ƴettitude Lagine ka on accitunoo ngu, miɗo haani wattande yila e o. Donc mi fuɗɗii maandinde kun kala, mi ndaara fait et geste ko waɗi o. On tuma Alla waɗi tawi miɗo ka presse. Donc miɗo mari accès e information. Mi ɓendini hakkille an e ko woni wo, mi ayni, mi udditi gite. Parce que gite, hinaa ko yi'iree. Naa ko ndaariree kan tun. Ko ko yi'iree faamee. Goɗɗo no uddita gite mun, ndaara nokkuure, o ronka yi'ude ko o haani yi'ude kon. Kono hara mo ndaarude. Mi faala non hannde kadi udditude en gite ɗen, parce que si on wattanii yila gibin fuɗɗii waɗde ɗii vidéoji. Ko mi woni e wiide ka hakkil meɗen wona ɗen e henndeede. Min ni kadi ella meɗen on mo ɓe anndi on, ko wonkiiji meɗen ɗin e jawle meɗen ɗen hulan ɗen. Hiɓe anndi non si ɗee ɗoo sutanaama, en rekilay jooni yiltitoɗen. Awa ko ɗoo non wonɗen arde e partie essentielle on tigi, tigi, tigi. Mo tawata on buy e mun winndanii lan, inni ko honɗum woni position an on par rapport e ko ɓee njulaaɓe rekili kon. Par rapport e ko tawata UFDG wi on recule pour mieux sauter. Mi précisa ɗoo non, hinaa innde UFDG mi woni e wowlude. Heureusement, mi wowlino ɗum gibi neeɓi. Combat an on, combat amen on. O yahu, o fokkiti haa e nokku UFDG yolli nder ton. Kono min niri yolli nder ton, yaaduuji amen yehidi. Donc UFDG si rekili, ma UFDG si no e laamu, ma hiɓe e gere, ko gere UFDG no ton. Min e équipe an on, laawol amen ngol ko laawol go'o. Kala non on tawɗo ko UFDG woni e baatanaade, yo anndu yo wonu ko UFDG woni e baatanaade ɗon. Kala non annduɗo ko fii no o daɗira, ɓay min ko on gere ɗon mi jogii, fii no fow daɗira. Leydi ndin hara goɗɗo o hendetaake o waree, o wariree jemma ma o wariree bimbi ma o wariree ñalorma ma kiki, yo o hisu tun. Ko on combat ɗon min mi woni e mum. On non combat, UFDG taw mo, UFDG yahay kadi acca mo. Tanke pullo hino wooda. Tant que wonkii hino woodi, tawoowo hino anndi, kon ɗoo ko anngal nunɗal. D'ailleurs, hinaa gere pullo nii tun. Parce que laamu Seeku ngun, hinaa pullo tun ngu warno. Ngu warno kadi ɓen tawɓe ko maninkaaɓe, wari ɓen tawɓe ko soosooɓe. Donc, si on faamii oo gere ɗoo, ko gere mo tawata si on yehirii mo ka leñol, on haaɗii ɗon maa on rannii mo tun, on fermii mo e parti, on parti ɗon deƴƴay tun deƴƴon. So wii ko leñol ngol, leñol ngol hulay tun deƴƴon. Min ko mi woni e waɗde ɗoo o combat e ɓen ɓe mi wondi e mum, combat kadi mo tawata miɗo faala findinde on, on fow e muuɗum. Anndon, si on deƴƴii ɗon, on ɗaanike, on sikkii ko ɗum ɗon dandata on, haray on sikkii sama kala. Hannde ka mi woni e yewtude ɗoo, on anndii ɗin déclaration ji waɗuɗi. Sherif Ba nanngaama. On yii kadi kala tawnooɓe ɓen ko leader ɓe FNDC hannde ɗoo ɓe sutanaama. Mi wowluno non ɗum ɗoo. Min ni Alaji en e vidéo goo ton. Si ɓe anndii gere on hinaa waawooɓe gaynude mo, wota ɓe fokkintin few. Ko ɗum waɗi si mi yeltitii e audioji ɗin, vidéoji ɗin. Fii wota wonu ko hannde ɗoo mi woni e wowlude ɗum. Parce que ko ko mi anndunoo. Si Alpha wi'ii coup kawo 2016, o innii ɗoo coup fatal, hinaa meere o wowliri. Coup fatal on ko honɗum? Ko wondema partiiji goo ɗi maayay, o wowluno non goy, o inni wo kanko, opposition maayay, o waray opposition on ɗoo yo o lannude. On non mort, à la fois ko mort politique e si wattanaa yila mort physique. Fii honɗum? Hannde ɗoo si on ndaarii UFDG no yeeyiri haa naati e oo gere ɗoo, fuɗɗii ngoo jippiro ɗoo, fii hendagol oo nguu laamu ɗoo, on ndaaray tawo manipulation waɗii nder ton. Ablaye Kourouma, yawnooɗo yiido e Alaji Sellu ɗon, faaminani ɓe wondema ko kamɓe mari yimɓe tawooɓe waaway supervisude moƴƴa ayna élection ji ɗin, ñande ɓe yawnoo ɓe yiidoy. Miɗo mari ɓe mi wonnoo yewtude e mum on tuma. Min a o yii ɗum ɗoo, j'espère que hara Alajji Sellu no mi wiirnoo non, si pallardi ndi yehii ka teela, haray ndi anndi honto bukkol ngol wonata. Si ndi wi'i ño'anee lan pantalon, hindi anndi haray honto bukkol ngol wonata. Min ni sinaa ɗum ko ko woni e waɗde ɗoo, Ablaye Kourouma ɗoo, o prépari ngayka njana. Hannde ɗoo, mi juutintaa yewtere nden tellen ɗon, parce que on yii déclaration makko on, on yii kadi honto fewndi. Mi wowlaali kadi ɗoo fii ko honno Madik nanngiraa. Mi wowlii ɗum, mi aray haa e nokku tun mi freena. Min na mi wowlataa fii on kaa ɗoo. Mi wowlaali kadi ɗoo ko honno tawiri Fodé Oussou e Kale Mudu Yansane nanngano ka jemma ɗon kadi ɓe accita. Ɗum kadi mi wowlaali ɗum ɗoo. Mi faalaaka non kadi wowlude ɗum ɗoo. Parce que c'est pas important pour moi, ɗoo ka fewndaa ɗoo. Anndee non tun, ko wari kon hino ñoƴƴi. Si mi wii non ɗum ɗoo, ɓen marɓe hakkil, hiɓe anndi haray ɓe faamii ko mi woni e wowlude kon. Si tawi kadi mi innii on Alpha, o wi'i hannde kadi opposition lannay, yo anndu Alaji Sellu ɗoo, rumeur yaltitoyoowo on non ɗoo kadi yeeso. On nanoyay mo non, wi'i on non kadi mi wowluno mo. Ko wondema ko deal ɓe waɗidi e Alpha fii ɗii élection ji. Ɓe hendike mbuuɗin tun ɓe rekili. Ɗum fuɗɗano wowleede 2010. Wowlunooɓe ɓen ɗon kadi ɗon anndi ko on ɓe fokkintini. Kono haala kan ka heɓaali doole on tuma. 2016 wowlanooka, ko 2020 ɗoo non nanoyton ka. Mi wowli kadi ñande ɗoo mi inni, ɓe sofinanoyay ɓee ɓe Fuuta, haa délégation iwoya ton yewta Alaji en, fii yo ɓe reconnaisse hannde kadi résultat on. Ɓe jaɓa, ɓe inna kamɓe ɓe jaɓi résultat ji ɗin hannde kadi fii yo yimɓe daɗu. Aw ko ɗon fokkituɗen ɗoo. Mi faala non yewtude en ɗoo piiji ɗiɗi histoire ji. Ɓay ko mi wowlata kon no mi wiiri non, ko ɓen ɓe Alla okki hakkil moƴƴa e faamu haani faamude, parce que naa ko woni kon fop yaltintee e kene. Ɓendi non hakkil moƴƴa e kon ko mi woni e wowlude ɗum. Fewndo halifaaɓe ɓen, tan Nelaaɗo tawi feƴƴi. Julɓe ɓen e nder ko ɓe woni e waɗde conquête ji maɓɓe ɗin kon, ɓe fokkitanno yahangol hoɗo hendagol ɓen. Parce que kono ɓe yanñiri wo diina kan ka heɓiri doole. Ɓe ari haa ka ɓe ɓatii hoɗo ngon ɗon, ɓe fotti e patrouilleur ɓe ɗiɗo. Wi'en soldaaɓe défense ngon hoɗo. Ɓe nangi ɓen. Tawi ko mawɗo e paykun. Annduɓe non defte ɗen no anndi ko mi woni e wowlude kon ɗoo fii muuɗum. Ɓen ɓe non ɓe anndaa ɓe heɗitoo moƴƴa, parce que ko mi wi'i kon, si mi wowlii, on waawataa yi'ude ɗon faamon maa nanon ɗon. Taw on heɗitoro lan noppi, heɗitoree lan hakkil. Faamo moƴƴa, ko mi woni e wowlude ɗoo kon bus no nanude. Naa fow non haani faamude. Ko ɓen faamooɓe waawata faamude, ko ɓen kadi haanaaɓe yewteede mi faalaa yo nanu. Ɓay ɓe fotti e ɓen ɗiɗo, ko paykun e mawɗo wondunoo. Ko ɓe soldaasiiɓe. Ɓe capturi ɓe, e maanaa ɓe nangi ɓe, ɓe waɗi ɓe hannde kadi dahaaɓe. Ɓe inni jooni non, si ko yo ɓe daɗu, ko yo ɓe yeeto ɓe ko honno armée maɓɓe on foti, ko ɓe njelo. Ko honno ɓe prépariri hoɗo maɓɓe ngon, ko tataaji maɓɓe ɗin, ko honto waawirtee naateede fii yo hende. Ɓe dundinani ɓe yiitere e ko wi'etee leere. Mo kala e maɓɓe no letteede. Yahoyi haa mawɗo on e maɓɓe inni, o waawataa wowlude goɗɗum, o serindaaki kanko e seefu maɓɓe on, halifaajo goo mo mi yeggiti innde mun ɗoo taw. On inni gasii, aru mahin to yewten. O inni mo, ko ko lanndiɗaa ɗoo, miɗo waawi wowlude. Kono a wi'i si mi wowlii mi daɗay, miɗo anndi non min e kun paykun ɗoo si men daɗii, on yehii on henndoyke hoɗo amen ngon, musiɓɓe an ɓen ɓe waray lan, parce que o dénoncoyay lan, o anndina ko min wowli. Halifaajo on inni mo, aw jooni non ko honno warreten? O inni mi faala ya waranan kun paykun, si a warii kun mi anndii kankun kun maayi, on tuma mi yeetoto on ko honno men woniri, acciton lan mi yaha, mi hewtoya ton, mi yeetoo ɓe wonndema mi fotti e contingent ɗuuɗuɓe. Men piiridi e maɓɓe, ɓe warii paykun kun. Mi arii yeetagol on, dogen. Si ɓe hewtii ɗoo, wota en résistu. On anndii ɓe heɓii non seulement ko ɓe faalanoo kon yo wowlu, mais yo yaw kadi o yottinanoo ɓe ko tawata gere on o sattata. Halifaajo on inni, awa ko ɗum ɗon tun lanndiɗaa? O inni, hii. Ɓe wi'i, awa jonni ordre paykun kun wara. Ɓay ɓe taƴii daande paykun kun, cikkagol hoore nden ka leydi, mawɗo on kankiti jaleeɗe. Ɓe ŋalɗi. Ah, kun paykun kun waraama. Ko ɗimmoojo maa nii nun, ko o wonnoɗaa e waɗidude e mun hare. O waraama tun, a jalii an tigi taw a anndaa si ko a daɗoowo. Fii tun meɗen fodu maa wonndema si a wowlii men hisinte. Ko honɗun jalnu maa? O inni, on yi'ii kun paykun kun warɗon ɗoo? Ko ɓiɗɗo an nii. Warin ko bajjo an on nii. Ka fewndiɗen ɗoo, hoɗo an ngon, daɗugol muuɗum, hisugol muuɗum on ko menen ɗoo ɗiɗo depandi e muuɗum. Si on ngannii ɗoo non, haa oo ɗoo kanko o fuɗɗaaki ngurndan. Min ko mi hewtuɗo maayugol. Si sofii sofii haa, kanko o wowlay, fii ɓay himo faalaa daɗude. Min non, waruɗon lan hannde, mi maayay janngo. On waraali lan hannde, ko mi maayoowo janngo. Jooni non, ko onon anndi ko honɗun waɗata mi waree lan. Kono hoɗo an ngon ngo daɗay. Halifaajo on ndaari o, ndaari o, tawi jaka o, o joui e maɓɓe net, o manipuli ɓe net. Hannde kadi o anndi ɓe waawataa henndaade information. Ko si ɓe ƴettii risque on ɓe yehi. Ɗimmooɓe makko ɓen fow, kañum on halifaaɓe, ɓe inni waren o. O inni o, si en warii o, hara en ittaaki mo mone. Parce que ko ɗum o faalaa ko en waru mo. Wo hino ɗoo ko wonɗen waɗde kon. En accitay mo o yaha. O luttita e ngurndan makko ɗan, wondema o darike haa ɓiɗɗo makko bajjo on waraama yeeso makko. O luttita e on reproche ɗon, mo tawata muusay mo. Enen kadi non en yiltitoto sabu, si tawi ɓee ɓe wonɗen yaade piiridoya ɗoo, ɓe fof ɓe mariri ɓernde wa oo ɗoo. Tawoowo himo wakkili sacrifiugol ɓiɗɗo makko bajjo on, fii yo luttu ɓen daɗu, si en yehii en piyoytaa ɓee ɗoo. Parce que ɓee ɗoo hiɓe mari ɓernde ɓuri en enen. O inni ko hombo e meɗen waawi wakkilaade ko o waawi waɗi ɗoo kon? Fow hayli hoore. Ko honɗun mi yiltinani en on histoire ɗoo? Ko ka meɗen Lagine mi yi'i, particulièrement Pullo. Si sofii ko mawɗo on hikkotoo yeeso inna fayɓe ɓen accee. Fii wota on maayu. Balwarin, si a yurnitike haa kono mi wirnoo on ɗoo, tawa jaka hinaa an o hulani, ko hoore makko o hulani. Ko ɗun woni hulugol nde mayde nde tawata nde arde tawa ma hay ka nder suudu ma. Ko ɗun woni hulal goo on suka mo anndanɗaa hoore ma, hinaa o an jogii wonkii makko kin. Première histoire. Deuxième et dernière histoire mo wonɗen e huuɓinirde yewtere nden ɗoo, En waɗi o lutte ɗo haa hewti nokku ka tawata fewndo min kam mi woni e hendaade ɗon information ji wondema ɓe ɓe intérieur dundiriiɓe. Yehi haa jooni ɓe inni ñaametee si ko ɓe heɓay koy ɓe yahan Bamako. Ɓe adda, parce que en haldi awa fii wota yimɓe maayo, en alaa ƴettude pinka, en alaa ƴettude kure. Hiɗen jogaade pouvoir économique meɗen on. Ko tawnoo Nelaaɗo kadi waɗuno ɗum e ɓen naafigiiɓe, fewndo ɓe yahunoo piiridoygol, parce que on janngi Suuratul Ahzaabi. On janngi kadi Suuratul Munaafiquun. On janngi kadi Suuratu Sharh, Suuratu Sharh, sinaa mi faayo. Je suis un peu perdu ka ɗumaaji an ɗo. En tout cas, ɗo, cortewol ngol ko eggugol ngol. Ko non ngol wi'etee. Hashri kan, Suuratul Hashri. Miɗo inna Sharhi. Suuratul Hashri. On janngi ɗon ka ɓe arnoo ɓe hurgi ɗon. Ɓen Alyahuudinkeeɓe. Yehi haa ɓe mankiri ñaametee nder ton. Naafigiiɓe wi'uno ɓe, si on ataakaama, menen men yahay men wallitoo. Pour la première fois, Nelaaɗo innayno si gere no waɗde wota leggal meme. Yawno haa ɓe soppi tamarooje ɗen fii yo ɓeya weele nder ton. Donc, en fait, o stratégie mo wonno ɗen waɗde ɗo, ko stratégie tawoowo o waɗiino preuve ji makko ɗin o resisi. Yehi non jooni haa tawi kamɓe ton Haute Guinée, ka tawata ton ko ɓen ɗon woni sutenuɓe laamu ngun tigi, si ɓen ɗon yani, laamu ngun yani. Yehi ɓe mankiri piiji ɗin fof, parce que information ji ɗin, miɗo mari ɗo ay audio ji ɗin faalno on fijinande. Tawɗi ko wonɓe nder ton addani mi message. Faaminɓe ko ɓe fulɓe. Ɓe addanan mi ɗo yewtereeji, ɓe inna, "Ah, menen kaari en e kaari en," parce que ɗon anndi wasulumɓe hino nder ton. Manjana. Ɗin non audio ji ko iwnooɗi Manjana. Innuɓe acciren ni hannde kadi menen men tampiga. Gouvernement on kañum kadi fuɗɗike contactude Bamako yo taw ñaamete jooni ko ton iwranta ɓe. Ila ƴawra. Parce que eɗen anndi Bamako ko gollirta ko poorji tati. Ko Conakry, Dakar, kañum e Ghana. Ɗi pays ji ɗo tati, Guinée, Sénégal e Ghana. Yo yaw non jooni haa tawata innete ñaamete ko ton iwrata ardanaɓe. Seke hari fuɗɗike ɓe wulirde nder ton. Ɓe yehi haa ɓe wi'i hannde kadi, ɗum ɗo non ko information mo mi jonnata chauffeur ɓe men. Ɓe wi'i kala otowal naatungal Kankan e Sigiri ma Manjana, ko yo ngal réquisitionné, waɗe forcé, ngal yahana ñaamete Côte d'Ivoire, ngal addoya. Jooni non Lagine ko quatre régions naturelles. Si o occupike e militant ɓe makko ɓen tun, o accitii luttuɓe ɓen. Ɓay Conakry no ɗon. Fuuta hino ɗon. Foore on kadi no ɗon. Ɗiɗo fof non ɗon anndi mo fermi frontière ɓurɗi ɗin. O waaway tenande ɗum ɗo fof. Yaha non jooni haa ka ɗum ɗo woni e réussisude. Parce que ko njulaaɓe hulanɓe hoore muɗum, hulani jawle muɗum. Na wonɓe e hulande leydi muɗum. E no mi wowliri non ko ɗum si mi inni ɗo mi moninay buy e moɗon. Problème meɗen on ko honto woni? Kaka tawi ɗon, jamaa on ɓe faaminay tun woni ko intérêt général ɓe woni e litande. Ko intérêt personnel. Particulièrement ɓe njulaaɓe tawɓe hino hikkanii en yeeso ɓaawo o parti wi'eteeɗo UFDG. Ɓee ɗoo non ko ɓe hulani kon maa ko ɓe sikki kon ɓe protégay. E ko tawi kon ɓe sikki wondema men annda, ko ɓe opposa ñalorma kiikiiɗe ko yahooɓe sutenoya kadi laamu ngun, ɓe hettay. Sabu, kon ko ɓe sikki ɗon ɓay menasaama wondema monopole on, ko jatteteeɗo juuɗe maɓɓe. Ɓe ardirii ɗo e wi'ugol hannde kadi marchandise maɓɓe ko bonooji hino e nder magasin, ɓe yeggiti non woɓɓe ko wonkiiji mun kañum woni boni e ɗum ɗo. Parce que mi wowluno. Min ni si on anndii naa ko gasata wota en fokkitu few, bete wonkiiji yimɓe daɗa. Bete maakitiiji yimɓe jaɓa, jawle yimɓe daɗa. Jooni non yahon haa ka tawi ɗo tooɓura, tooɓura, waɗon on rekil ɗon. C'est bien. Parce que hannde kadi jooni non ko monno wiide en kon toujours, mi inna problème meɗen on ko wonɓe ɓen juuɗe meɗen hakkunde meɗen tigi. Hannde ɗo on fuɗɗike ɓe yi'ude. On yi'aali ɓe non taw. Parce que ɗo hannde ɓe sikki, ɓe daɗi, ɓe sikki, ɓe holli ƴoyre. Ko ɗum mi sennindiri mi inni hakkunde hakkil e ƴoyre. Hino seedi portoɓe ɓen ɓe inni être malin et intelligent. Malin on ko waɗugol ƴoyre nde tawata an a heɓay geeni e mum. Kono hara luttuɗo on maa ɗi luttuɓe ɓen heɓataa geeni. Intelligence non ko tuma tawi ko fow woni e daɗude. A waɗay woni no fow daɗira. Awa enen, hinaa hakkil marɗen wonde. Naa kadi ƴoyre marɗen. Ko bonki e janfa. Ɗum ɗo non, naa hannde fuɗɗi. E malheureusement kadi, jaka hinaa ɗoo kadi woni e haaɗude. Piiji ɗin non fow, moƴƴuɓe no ton, bonɓe no nder ton. Mi wowlaa ɗoo yennugol goɗɗo. Mi fankuno kadi haa mi jiɓii, est-ce que koy mi wowlu, est-ce que koy mi fanku. Ɓay non ɗuuɗii, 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 haa miɗo yewtude kadi pour la dernière fois, no mi wi'iri non, si on yi'ii mi majjii ɗoo kadi hannde, on yi'itataa lan kadi ɗoo miɗo waɗita vidéo, inchallahu mi waɗitataa. Fii honɗun? Ko oo histoire mo mi woni e hikkude ɗoo, mi woni en lannitorde yewtere nden. Mi weltanoo on, onon ƴettuɓe tammoɗon, on ndaari ɗoo. Ko en guluuji, guluuji woni ni, ni, ni en ligne wonɓe e ndaarude. Hara na ndaaroyo ɓen après. Mi weltanike on ɗoo moƴƴa, mi torike Alla, wota ko ko waɗuɗon ɗoo yaaru meere. Histoire mo mi woni e sakkitorde ɗoo on, ko on mi faalaa yo wonu hannde kadi, ko heɗitorɗon kon huuwitiron, ndarton hoore mooɗon moƴƴa. Anndon hannde kadi iwi ɗoo naɓi yeeso. Si échec waɗii, ko honɗun waɗi échec on? Si victoire kadi waɗii, maa si o waɗay, ko honno o heɓorta? Parce que ko ko mi wowli ɗoo fow, ko récapitulatif mi waɗi, e maanaa mi yiltiti e ko wonnoo e ɓaawo, mi wowli ko fewndii. Mi wowlaali fii ko woni arde kon. Mi précisa non, naa mi annduɗo ko wirnii. Si miɗo anndunoo ko wirnii, tanaa hewtataano lan no Nelaaɗo maakiri non. Mi heɓayno ko moƴƴi buy, kono mi anndaa. Kono mi aynay. Fewndo Napoléon wonnoo e yaade ataaka Alexandrie, o hendino Alexandrie non, hiɗon anndi ɗun ko e Égypte woni. Napoléon, hiɗon anndi mo, ko o conquérantjo françaisjo, tawɗo hannde ɗoo hinaa mi présenta ko hombo woni Napoléon. O ari o tawi julɓe ɓen Alexandrie. O hendii ɓe, o dooli ɓe, o waɗi ɓe hannde kadi e ley koyɗe makko. Égypte non e marnugol doole. E nder ɓen ton heɓii dartiiɗo. Ɓe inna mo Muhammad Karim, tawɗo ko julɗo. Napoléon non kañun hinaa julɗo. O deesidi e nder ko woni e dartaade ɗoo, o dartanto leñol makko ngol, leydi makko ndin e diina makko kan. Tati ɓurɗi e hittande neɗɗo on. Leñol maaɗa ngol, leydi maaɗa ndin, e diina maaɗa kan. Ɓay o dartanike ɗii ɗoo, e nder ko o dartotoo kon, o waawi warude ɓen soldaasiiɓe Napoléon. Haa ñande goo o nanngaa. Ɓay o nanngaama, lanɗo on ndaari mo ɗon, anndi non Napoléon en janngii ka livreji histoire, ko honno kanko kadi o dartori. O ndaari o, o anndi, si o hendike o warii o, haray o warii goy gaño makko, sabu ko o woni mo e sonjude fii wota laamu makko ngun tabitu. Kono o annditi kanko kadi, ko nii o wakkilori haa o hewti ka o woni ɗoo. O inni o waawataa warde o. O yeeti Mohammed Karim wondema, "Mi ñaawuno ko a wareteeɗo. Kono jooni, fii wota mayu, mi waɗante jooni alamaani mo tawata si a yoɓii on ɗon, hannde kadi mi accitete. Kono siña engagement wondema hannde kadi a dartotaako." Ɓay o wowlanii mo mbuuɗi ko haani yoɓude kon kañun Mohammed Karim, Mohammed Karim tawi alaa ɗin. O inni, "Miɗo mari feccere majji. Feccere heddiinde nden, mi faalaya a newnanan yalten ka saare, njulaaɓe ɓe mi wonnoo dartanaade fii muuɗum ɓen, ɓen ɓe ittindiray mbuuɗi ɗin timma mi yoɓe." Napoléon wi'i jaɓi, ɓe yalti. Ɓe jindi ñallal ngal fop himo haɓɓaa mo jindineede hakkunde njulaaɓe ɓen. Hiɓe yeeteede oo ɗoo ko o wonnoo dartanaade on. Ko o wonnoo men sonjude fii wota men doolu on. Hannde ɗoo non, himo hatonjini feccere, wi'en jonnen exemple, ko 1 million o innanoo yo yoɓu. Himo marnoo 500 000. Inna hannde kadi ko 500 000 yoɓetee fii yo hoore makko nden daɗu. Ɓe jindi gibi bimbi haa kiikiiɗe ɗin ɗi timmaali. Ɓe arti ka lanɗo on, ɓe waɗani mo compte rendu. Lanɗo on ndaari o, o ndaari mo, ndaari ko feƴƴi kon. Inni, "Mi kondanano fii wargol ma. Fii ɓay a wonii sabu yo soldaasiiɓe an maayo. A wonii sabu yo perdi waɗu e nder jawle an ɗen ɗe mi jonni ɓen ɓe yo ɓe ñaamu ɓe dartoo. Mi inni kono jooni mi accitete daɗaa fii yo ɗin ɗon awa hetto wona awa ko ɗun ɗoo woni alamaani maaɗa on. A yaltii ɗoo ɓee ɓe wonɗaa dartanaade, ɓe waawaali heɓande mbuuɗi ɓe yoɓane, timma. Mi warete hannde ɗoo, naa fii ɓay a warno ɓe an ɓen. Kono ko jaka a dartanike ɓen tawɓe, ɓe nafa, ɓe haananaano jaka dartaneede. tawɓe ko honno mi jonnirta ɓe, ko expression mi faalaa fotondirɗo e muɗum on moƴƴa wi'ugol ɓe haananaano, na hay ɓe haananaano. Ɓe tawno ɓe fakanaano dartaneede. Parce que ko ko jaka yeebuɗaa wonkii maaɗa kin fow, hiɗa yeebande ki yimɓe tawɓe ko jawle maɓɓe ɗen ɓuri ɓe himmande, hinaa wonkiiji maɓɓe ɗin. Che Guevara, hiɗon anndi mo, ko révolutionnaire. Hannde menen sukaaɓe ɓen fof himeɗen ƴetti mo comme modèle. Che Guevara fewndo wonno waɗde lutte makko on, ko juuɗe ɓe wonno waɗirde e aalaaji tawnooɗi ɗuuɗa. O sonjuno moƴƴa Bolivien ɓe ɓen. Tawi mo suuɗii nokkuure nde tawata yimɓe ɓen annda. Yawoy non haa ñande goo wonnooɗo e aynude dammi, yehi wowloyi honto o suuɗi. Tawnooɗo non ko ɓen o wonnoo defandude. Ɓay ɓe dénoncoyii mo, o nanngaa. O jiɓori ko honno o nanngiraa, parce que hari mo suuɗii hakkunde villageois ɓe nder ton, e maanaa yimɓe fulasooji ɗin. Ɓe lanndii o dénoncuɗo mo tawnooɗo ko aynoowo dammi. Ɓe inni ko honno gerirɗaa o hino dartanaade on? A yehi haa a wowlii honto o suuɗii, hannde kadi non goɗɗo alaa wonɗo e dartanaade on. Ɗum anndi ko honɗum o jaami laamu ngun? O wi'i hari ko ko wonɗon e arde ɗo fellindiron e ɓe hiɗon ɗaɓɓitude ɓe, ɗum hino sonjude dammi an ɗin. Mi ronkii ko ko ɗi woni e sonjaade ɗo, mi tawi yo mi wowlu nanngon mo ɓay ko sabu oo ɗo wonɗon men e gertorde, waron mo men ɓuttina. Wonnooɗo non dartanaade on wonɗo e wi'ude ɗum ko fii dammi makko ɗin kanko, o tawi ɗii dammi hiɗe hittani mo ɓuri wonkii ooɗaa kin, tawɗo on kañum yeebii wonkii makko kin fii maɓɓe. Mi faalaaka wonde on Che Guevaraajo ɗum. Mi faalaaka wonde on Muhammad Karim. Ko ɗum waɗi si mi deƴƴi ka mi woni ɗon. Min non équipe an on, meɗen mari manière amen no men warrata. Hannde ɗo, ko dernière vidéo mi yeeti ko mi wonno waɗde ɗo. Fii ndu muraadu ɗo. Mi anndina on non, Égypte hannde ɗo, ɗo reeni honto ɓe fewndi. Bolivie ɗo reeni honto ɓe fewndi. Patrice Lumumba, ko o Kongoleejo. O yii hannde honto Kongo fewndi. Ɓen kala tawnooɓe dartanino laamu, dartanii leydi muuɗum, ɓe waraa, hara warugol maɓɓe, ko musiɓɓe maɓɓe ɓen tigi dénonci ɓe, o yii hannde honto ɗen leyɗe fewndi. Si on sikki, ko ko mi woni e wowlirde ɗo, ko ɓay miɗo leyɗe Porto. Fii ɓay min mi hewtetaake, on sikki fenaande, on faayi. Parce que miɗo exposi ɓuri onon ɓe wonɓe ɗo. Parce que ko min woni e yaltutude wowla. Mi hulaali ɗum. Hiɗon anndi non ɓen ɓe men woni e gerdudude e muuɗum. Miɗo anndi non o vidéo ɗo kadi on ƴettoya mo naɓon jonnoyo mawɓe am ɓen. Je m'en fous. Ko ɗum waɗi si mi kupi, mi yewtata gooto e maɓɓe. Kala non on tawɗo ko mi wowli ɗo ko yehi haa affecti mo, ko koddori Allah, hari min hinaa min. Ko mi woni mo non e hulande kon, o waawi daɗude ɗum ɗo woo si o waawi faamude hinaa suuɗagol makko hula ɗum ɗon dandata mo. Ko Allah dandata mo. O sabinɗinay non anndugol libera hakkil makko kin. O annda ko ko fokkiti ɗo hinaa kulol ngol dandata. Sabu kon ko hulaa ɗon daɗataa. O système memminiiɗo ɗo, o daroyke wootuma hewtoyi ka neenan e wi'unoo ɗon ɓe, a nanii ko mi nannoo kon. Tawa a suusataa hay wowlude. Jooni non on est au 21e siècle. Miɗo torii Allah yo hisin en, o hisindina en e ɓeynguureeji meɗen. Min non no mi wi'iri on non, so nanii goɗɗum waɗii lan, toranee lan Allah yo mi heɓu janngo moƴƴo. Mi hulaa ɗum. Si e nder muuɗum non hiɗon hoolii Allah, ɓay ko kanko woni waawoowo on, toranee lan Allah, toranoɗon hoore mon yen daɗu. Sabu hannde kadi ka fewndi ɗon ɗo, ko ɗum ɗo tun heddorɗen. Ko si Allah dandii on mo o dandi, hinaa ƴoyre goɗɗo dandata mo ɗo. Hinaa muññagol makko, hinaa rekilgol makko. Parce que si a wonii ka wonɗaa ɗon, tawoyte ɗon kon ko fokkintinaa. Mo faalaa yo nanu, mo faalaa wota nanu. Mi alaa hay clôturde yewtere nden, en on tuma, inchallah.